Mal a ran deoc'h, Mère Teresa pe Sœur Emmanuel e welet a betra zo kaoz, kalz pe bihan. De lâret eo, seurezed en doe gouestlet o buhez de sikourañ jet re arall. Mais sur a-walc'h n'anavet ket Jeanne Jugan, bretonez ha savourez ur genvreurier Les Petites Sœurs des Pauvres. Hiriv anavet el santez, emañ ni oar chomet dianav turet get un den en deus kemeret aveton ur merit bout krouet ur genvreurier. Ganet eo Jeanne Jugan e 1792 e Cancale e-pad mare trubuilhoù un dispac'h. Ur c'hwec'hvet bugel eo diàr aer hag he zud zo peur-tre. Poar hag he breudeur ha c'hoarezed e verva en o bugaleaj setañ, hag he zad, martolod anezhañ, e verva ur mor p'en-dez-hi pimple. Imam e gempenna tier hag ur ra bugadoù avet magain ur familh peuve Jeanne Vihan irobir àr-dro o zachennoù. E 1806, mab henañ ar familh, martolod eo, e ya diàr-wel er mor. Ha setu Jeanne, difamzek vlez, rediet da labourat en diavez. Kavout a ra ur labour èl mater e ti ur gontez, hag abred-tre emañ pitchet get Doue. E 1816, de Boisblé Nugent e ranka choazain. Ur martolod yaouank ur roulennad jeti dimeyain. Hag àr-lerc'h bout soñjet ur bochad, Jeanne nara. Hi zo sur ema bet choazet get Doue aveit kas ur raktres bennak da benn en Yann. E 1817 e kuita un tiad ha monet d'en em staliañ e Sant-Servan, e-tal Sant-Malo, ur gêr beur e vez ur bochad klaskeront-vara enni. Jeanne ya de Glandiourez e ospital ur gêr betek 1823. E-pad ur mare-se e ta da vout ezel d'un urzh relijiel savet get Sant Jean-Eudes hag eus zo ur luskad speredel aveit ur laiked. Mem mar a ro dizeme ha chastet, ne ya ket de seurez ha kenderc'hel get ur vuhez sivil. E-pad ur 15 vloaz bennak e veva Jeanne Irobir Bugadou ha kempenn tier. Ur ranndi bihan e fermaj e divignonez deuiñ e kreiz Sant-Servan. Ha chetu-hi arruet de Servlez ha Daouigen e penn-chetañ ur gouiañ 1839. Hag he buhez e ya de chañj. Kejal a ra setu ur plac'h kour, dall ha peurtre hag e vevañ hir-unan. Divizañ a ra sikourañ jeti hag he ras di ranndi. Reiñ a ra he gwele d'ur plac'h kour peuiañ-hi da gousket er suler. Un nebeud dezho àr-lerc'h e repua ur glaskourez war arall, ur plac'h kour ha Namet. Unan ag he mignonezed e roa he gwele dezhi hag e ya da gousket er suler ivez. Gwraet eo, kavet he deus Jeanne he mision. Repuañ a ra un ter mignonez tud arall er vizer a raint goudor ha boued dezhe. Ur vignonez arall, Marie Jamet, eus a da raint sikour dezhe. Ur reoliadur relijiel a vez lakaet e plas jete hag o obererezh e groga da vout brudet e Sant-Servan. Ur blez àr-lerc'h, e 1840, e vez repuet àr-dro 12 den. Neuze, rankañ a ran feurmañ un ti brasoc'h da zerc'hel get ur raktres. Un abad yaouank, un abad paeer, e dosta doc'hte ha doc'h o luskad. Un abad o soutenañ dre reiñ e sikour aveit prenañ ur gwent kour. E 1843 e vez repuet muioc'h a zaou-ugent a dud, tud kour ha tud nammet aveit un darn vrasañ anezhe, mes miried yaouank ha bugale ivez. Savet de genvreurier anvet Servante des pauvres, Jeanne a zo dilennet superiorez relijiel ha kemer un anv seurez Marie de la Croix. Hag a-benn magañ tout an dud e vez neiet gloan-jeté. Mais n'eo ket trawal ha Jeanne groga de gestal. I a da welet tud pitot de roulenn sikour. Ar gant evel-just, met dreist-holl boued ha dilhad. Dastum ura restajañ ur predaou, dilhad da vout bannet, pep tra ur ela servijain d'ur re beur. Izeba el ma tebrant ha juisket eo el mi men juisket eu. Deul, Ivonet de Rouen, e wela ur bochad tud peur er stredaou. Ur per ur ar roan deu'i de sevel un ti e Rouen jeti renvreurier. Emaret derriel soñj e veze d'ur prentad-se d'ur familioù gobir àr-dro un dud-kour. Ne veze cheu na ti ur regour na pension ur bet. Peu n'o doe cheu mui familh ur bet e vezent rediet de glar boued. Choteu aze e vez digoret un ti nevez e Roaon, jeteur genvreurier. Houner e chanj a Anne aveit les sœurs des pauvres. E 1445 e kroga Jeanne Jugan de vout brudet a resavain ura ur priz Montion jet un akademier all, ur priz lauréat ur mérite. Profitain ura hag un taol brud RRC aveit digorain tier aral e Dinan, Tours, Paris, Naoned. Un ti a vo digoret e korf dek vle hag e pep lec'h e Bro-C'hall. Met ne blijad cheu rar un traoù-se d'un abad yaouank paeer kan-hi en doe roet sikour e penn-chetan. Neuzen e añsiaion lakaat Jeanne e-maez hag hi renvreurier. Ha kroget en oe dija e 1843 p'eo bet Jeanne dilennet el superiorez relijiel aveit un eil-juer. Un abad en doe divizet nullain ur voeriadeg hag anvain Marie Jamet en he lec'h. Kemer a ra un abad muioc'h-mui a blas er genvreurier, betek goulenn bout anavet el superior general, neuze e penn ur genvreurier. Goude e tiviza tennain iririegeriaou er genvreurier de Jeanne penn-da-benn. Ion roulennad-jeti distroain de di Sant-Pern, e-tal Roaon, jet un ur bevain el ur seurez, hep beli na kirieger ur beut. Un abad en em blasa el savour ur genvreurier, jet Marie Jamet. Ur père avait kontet d'un dud neue arrivet. Tre ma vez anavet ur genvreurier jet ur pape, E asanta Jeanne he zonkad hag e veva el nevern per seurez. Mervel a ra dianav servle an ugent àr-lerc'h d'un oe da c'hwervle ha poar-ugent. Marie Jamet eus e fini buhez ne oe chebe hi ur seurez chetan, mais Jeanne Jugan un annier hag he doe krouet ur genvreurier. Hag a-zivout un abad paeer e oe bet digoret un enklar diàr e benn. E 1890 e oe bet destituet, lammet e garg dezhoñ hag en doe ranket achuañ e vuhez en ur gouent e Roma. De vare marv Jeanne Jugan e oe muioc'h aveit 177 ti ha 60 ur bed aber, 2400 a seurezed hag ur yer àr-dro 20 000 a dud-kour peur. E-doug un ugentvet kantved, a-greiz ma oe les Petites Sœurs des Pauvres e kreskad d'Albert, he doe Jeanne Jugan adkavet he flas el savourez ur genvrerier ba penn un dud. Joenidiket e oe bet get ur pap Yann Boldao e 1982. Ha lakaet da santez get ur pap Benead-Rouezek e 2009, arruet neuzen de santez Jeanne Jugan.